Nang ke dak inutvet le, ingcham ason ingnek tabret ke. Ne than si an ko, hem dam ro gagar jam ro da. Amo yang be era oso ke. Ish, aro sarji lang melang bom sing disturb un dele era oso. Wow. Lason er ni e, non lo eme kleng kreng ingnek ong. Kopi pe hi dam nang lang. O ik ni pong hang rong kiri lok lo. Anang chulur ho. Pi era oso le, chetan ta. Nai le sap sap era oso ke. Bang. Bang mun pian FB along chupar hi chisi. Era sar gura ke. Wow. Non non hor ong chuhan ave pinlo boss. Ahok ta lo, tangka ta ave pinlo. Ahok la susar bura along le poisa demand amang da. Bang. O sar bura. Kopilo kehai atum ho? Donation ho de, donation. Kopi aphan lo? Itum asong pensi tangka kerung. Kopilo kehai atum ho, ladak ke tovar ke ho? Tovar pupilo tiko, donation puti nangpi nangpo. Tonte ne hem che-en nam lang kehai atum, kopi asong lo ne ahok ta? DAA. Athe kopilo kehai atum? Tangka kerung asong. Bai komarli asong amen ta ning ro choplo. Bai, pirthe ta asong nangke-ong ta aning hang aling keseng. Nahok detlo lahai osomar atum. Aphi ong asong apaklang ong. Opo vang ho, an chodam mang da. Asa bra, damra. Ai, osomar atum ta nahok det ong, api apo alam charjuje, mo kethe ke pi tong keplang pune lahai osomar atum jo. Chothan dan e. Labangso video itum paklang pon alam abang ke lahelo. Laso non malom osomar atum amethang api apo alam kacharjuje. Pen anparta me lapusonsi mobile pen ajok atum game kepathu, Facebook kelang, lapuson pen kengkam kachejor do-olo lasi. Laso aphuthak asap itum pachinidun thekji bene pusi labangso video itum paklang ponlo. Lapen labangso a-video along pen jongsi nanglitum kelang pen ning sam pulo tangte ladak like lapen comment lapen labangso Bor Studio pu channel along subscribe ik tha lapen jong lapen ajok ako labangso lapuson dak thak a-video nangtum langlongverji aphan pulo tangte mate labangso alam pen nangtum ako kachini nangji mate itum aphan nangkepudunji do pute hala comment along damra nelitum aphan comment nangpidun ik tha. Lasi Bor Studio subscribe ik tha.